Maen nhw'n fuddiol iawn. Mae'r safonau dysgu proffesiynol yn pwysleisio ar y ddysgu rhagorol. A nod y safonau wrth gwrs yw i sicrhau fod ymarferwyr yn ysbrydoli ac yn cefnogi. Ac os ydym ni'n gallu cyrraedd y safon uchaf fel ymarferwyr, mae'n golygu yn y pen draw mi fydd pobl ifanc a phlant Cymru yn elwa ac yn cael yr addysg gorau. Golygai'r safonau fod pob athro o athrawon newydd gymhwyso i arweinwyr ysgol profiadol yn cael y cyfle i fyfyrio eu herferion. Ac yn y pen draw mae hyn yn golygu ein bod ni'n cael gweld yn union beth sy'n angen ei ddatblygu a hefyd gweld beth sy'n cael ei weithredu'n effeithiol o fewn pob un ysgol. Peth cyntaf oedd codi ymwybyddiaeth. Mae'n lawer iawn o drafodaethau wedi bod fel staff. Mae wedi gorfodi ni mewn ffordd i edrych ar gryfderau a gwendidau. A nid yn unig fel unigolion, ond hefyd fel ysgol gyfan a gweld yn union be sy'n angen ei ddatblygu a be yn union dyn ni'n neud yn dda ac wrth gwrs dathlu llwyddiannau hefyd. Ond dyn ni wedi gweld o fel posibilrwydd neu fel arf os liciwch chi i greu hunan asesu sydd yn bwydo ac yn creu cynllun datblygu ysgol yn y pen draw sy'n deithio ni'n union ble mae'n blaenoriaethau ni. Dwi hefyd yn gweld o'n gallu bod yn rhan o'r broses rheoli perfformiad. Dyn ni'n rhoi hyblygrwydd i gydweithwyr i sicrhau bod nhw'n gwerthfawrogi yr hyn sy'n angen ei ddatblygu, ond hefyd iddynt sylweddoli a dathlu be maen nhw'n gwneud yn dda, be sy'n cael ei weithredu'n effeithiol iawn o fewn yr ysgol. Dyn ni'n annog pob un aelod o staff i fod yn greadigol, i feddwl tu allan i'r bocs, ac i gymryd risg. Ac oherwydd hynny, dyn ni'n sicrhau bod nhw'n cael profiadau mewn ysgolion eraill o ran ymweliadau, ond hefyd dyn ni'n rhannu arfer dda. Achos mae'n bwysig i ni gyd weithio efo'n gilydd os ydyn ni am symud y cwricwlwm yn ei flaen a hefyd ymateb i'r safonau proffesiynol newydd.